Sādhu, sādhu, sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. මාගේ ස්වාමී වූ සම්මා සම්බුදුරජාණන් වහන්සේවද, ඒ උතුම් ශ්‍රී සද්ධර්මයද, මහා සංඝරත්නයද, පළමුවද දෙවනුවද තෙවනුවද මුළු හදවතින්ම මම සරණ යමි. මාගේ සරණ පිළිගන්නාසේක්වා. සාධු, සාධු, සාධු. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhaṃ jīvitapariyantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ye ca buddhā atītā ca, ye ca buddhā anāgatā, paccuppannā ca ye buddhā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ pādapaṃsuvaruttamaṃ. Buddhe yo kalito doso, buddho khamatu taṃ mamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko, e ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ jīvitapariyantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ye ca dhammā atītā ca, ye ca dhammā anāgatā, paccuppannā ca ye dhammā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ pādapaṃsuvaruttamaṃ. Buddhe yo kalito doso, buddho khamatu taṃ mamaṃ. Dhammaṃ jīvitapariyantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ye ca dhammā atītā ca, ye ca dhammā anāgatā, paccuppannā ca ye dhammā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ pādapaṃsuvaruttamaṃ. Dhamme yo kalito doso, dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ jīvitapariyantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ye ca saṅghā atītā ca, ye ca saṅghā anāgatā, paccuppannā ca ye saṅghā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca tividhuttamaṃ. Saṅghe yo kalito doso, saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Buddha dhammā ca pacceka, buddha saṅghā ca sāmikā, dāsoahasmi me tesaṃ, guṇaṃ ṭhātu sire sadā. Tisaraṇaṃ tilakkhaṇūpekkhaṃ, nibbānamantimaṃ, svande sirasā niccaṃ, labhāmi tividhamahaṃ. Tisaraṇañca sire ṭhātu, sire ṭhātu tilakkhaṇaṃ, upekkhā ca sire ṭhātu, nibbānaṃ ṭhātu me sire. Buddhe sakaruṇe vande, dhamme paccekasambuddhe, saṅghe ca sirasā yeva, tidhāniccaṃ namāmahaṃ. Namāmi sattunovāda, appamādavacanantimaṃ, sabbepi cetiye vande, upajjhācariye mamaṃ. Mayhaṃ paṇāma tejena, cittaṃ pāpehi muccitaṃ ti. Dukkhe ñāṇaṃ buddhañāṇaṃ, dukkhasamudaye ñāṇaṃ buddhañāṇaṃ, dukkhanirodhe ñāṇaṃ buddhañāṇaṃ, dukkhanirodhagāminī paṭipadāya ñāṇaṃ buddhañāṇaṃ, atthapaṭisambhide ñāṇaṃ buddhañāṇaṃ, dhammapaṭisambhide ñāṇaṃ buddhañāṇaṃ, nirutthipaṭisambhide ñāṇaṃ buddhañāṇaṃ, paṭibhāṇapaṭisambhide ñāṇaṃ buddhañāṇaṃ, indriyaparopariyatte ñāṇaṃ buddhañāṇaṃ, sattānaṃ āsayānusaye ñāṇaṃ buddhañāṇaṃ, yamakapāṭihāriye ñāṇaṃ buddhañāṇaṃ, mahākaruṇāsamāpattiyā ñāṇaṃ buddhañāṇaṃ, sabbaññutañāṇaṃ buddhañāṇaṃ, anāvaraṇañāṇaṃ buddhañāṇaṃ ti. Imāni 14 buddhañāṇāni, imesaṃ aṭṭha ñāṇāni sāvakasādhāraṇāni ca ñāṇāni, asādhāraṇāni sāvakehi, imehi 14 buddhañāṇehi samannāgataṃ sammāsambuddhaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ, Sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Māyāsuto sugatasākiyasīhanātho jātakkaṇhesabhadasāvabhisaṅkamitvā yasmiṃ udīraigiraṃ varalumbinimhi taṃ jātacetiyamahaṃ sirasā namāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Yasmiṃ nisajja vajirāsanabandhanena jetvā savāsanakilesabalaṃ munindo sambodhiñāṇamavagamma vibhāsi sammā taṃ bodhicetiyamahaṃ sirasā namāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Saṅkappayaṃ dasasahassiyalokadhātuṃ desesi yatra bhagavā varadhammacakkaṃ bārāṇasīpurasamippavane migānaṃ taṃ dhammacetiyamahaṃ sirasā namāmi. Katvāna lokahitamattahitaṃ ca nātho āsītikova upavattanakāranamhi yasmiṃ nipajjagatvā nirupādisesaṃ nibbānacetiyamahaṃ sirasā namāmi. Yassa mūle nisinnova sabbārivijayanakā patto sabbaṃ yutaṃ sattā vande taṃ bodhipādapaṃ. Ime ete mahābodhi lokanāthena pūjitā ahaṃpi te namassāmi bodhirājā namatthu te. Sādhu, sādhu, sādhu. Yāvatā bhagavā loke tiṭṭheyya tava sāsanaṃ tāvatā paṭiggaṇhātu pūjā lokānukampayā. Gandhatelappadittena dīpena tamaddassinā tilokadīpaṃ sambuddhaṃ pūjayāmi tamonudaṃ. Sugandhikāyavadanaṃ anantaguṇagandhinaṃ sugandhināhaṃ gandhena pūjayāmi tathāgataṃ. Sugandhaṃ sītalaṃ kappaṃ pasannamadhuraṃ subhaṃ pānīyametaṃ bhagavā paṭiggaṇhātu muttamaṃ. Adhivāsetu no bhante gilānapaccayaṃ imaṃ anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātu muttamaṃ. Adhivāsetu no bhante phāṇakaṃ parikappitaṃ anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātu muttama. Adhivāsetu no bhante osathaṃ parikappitaṃ, anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātu muttama. Vaṇṇagandhaguṇopetaṃ etaṃ kusumasantatiṃ, pūjayāmi munindassa sirīpādasaroruhe. Pūjemi buddhaṃ kusumena nena, puññena metena labhāmi mokkhaṃ. Pupphaṃ milāyāti yathā idaṃ me, kāyo tathāyāti vināsabhāvaṃ. Nirodhasamāpattito uṭṭhahitvā viya, nisinnaṃ bhagavantaṃ arahantaṃ sammāsambuddhaṃ, iminā puppena pūjemi, pūjemi, pūjemi. Ayaṃ puppapūjā buddha paccekabuddha aggasāvaka mahāsāvaka arahantādīnaṃ sabhāvasīlaṃ, ahampi tesaṃ anuvattako homi. Idaṃ pupphaṃ idāni vaṇṇena pi suvaṇṇaṃ, gandhena pi sugandhaṃ, santānena pi susantānaṃ, khippameva dubbaṇṇaṃ duggandhaṃ dussantānaṃ, aniccataṃ pāpuṇissati. Evameva kho sabbe saṅkhārā aniccā, sabbe saṅkhārā dukkhā, sabbe dhammā anattāti. Sādhu, sādhu, sādhu. මාගේ ස්වාමී වූ බුදුරජාණන් වහන්සේ උදෙසා මේ සියලුම පූජාවෝ පූජා කරමි. පූජා වේවා, පූජා කරමි, පූජාම වේවා. සාධු, සාධු, සාධු. Vipassissa namatthu cakkhumā tassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, namo te sattanaṃ sammāsambuddhānanti. Paṭhavī balasundarī Sabbaññubodhimaṇḍalaṃ asaṅkheyyaṃ mārasenaṃ jayo jayatu maṅgalaṃ. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni metteyyo pañca buddhā te sīse me sentu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā sabbe pi sukhitā hontu mama mittā sahāyakā. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasādaraṃ. Appakā vālukā gaṅgā anantā nibbutā jinā tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakkārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Khanti paramaṃ tapo titikkhā nibbānaṃ paramaṃ vadanti buddhā. Na hi pabbajito parūpagāti samaṇo hoti paraṃ viheṭhayanto. Sādhu, sādhu, sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. So bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ arahantaṃ sirasā namāmi. Tena arahaṃ guṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi sammāsambuddho sammāsambuddho vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Tena sammāsambuddhaguṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tena vijjācaraṇasampannaṃ guṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi sugato sugato vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ sugataṃ sirasā namāmi. Tena sugataguṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi lokavidū lokavidū vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ lokaviduṃ sirasā namāmi. Tena lokavidū guṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Tena anuttarapurisadammasārathi guṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ satthānaṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ satthānaṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Tena satthā devamanussānaṃ guṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi buddho buddho vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ buddhaṃ sirasā namāmi. Tena buddhaguṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi bhagavā bhagavā vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Tena bhagavā guṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi dasabaladhārī dasabaladhārī vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ dasabaladhāriṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ dasabaladhāriṃ sirasā namāmi. Tena dasabalañāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi catuvesārajjavisārado, catuvesārajjavisārado atha so bhagavā taṃ bhagavantaṃ catuvesārajjavisāradaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ catuvesārajjavisāradaṃ sirasā namāmi. Tena catuvesārajjañāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi dukkhe ñāṇena samannāgato, dukkhe ñāṇena samannāgato vata so bhagavā taṃ bhagavantaṃ dukkhe ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ dukkhe ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena dukkhe ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi samudaye ñāṇena samannāgato, samudaye ñāṇena samannāgato vata so bhagavā taṃ bhagavantaṃ samudaye ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ samudaye ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena samudaye ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi nirodhe ñāṇena samannāgato, nirodhe ñāṇena samannāgato vata so bhagavā taṃ bhagavantaṃ nirodhe ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ nirodhe ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena nirodhe ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi magge ñāṇena samannāgato, magge ñāṇena samannāgato vata so bhagavā taṃ bhagavantaṃ magge ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ magge ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena magge ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi attapaṭisambhide ñāṇena samannāgato, attapaṭisambhide ñāṇena samannāgato vata so bhagavā taṃ bhagavantaṃ attapaṭisambhide ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ atthapaṭisambhide ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena atthapaṭisambhide ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi dhammapaṭisambhide ñāṇena samannāgato dhammapaṭisambhide ñāṇena samannāgato vata so bhagavā taṃ bhagavantaṃ dhammapaṭisambhide ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ dhammapaṭisambhide ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena dhammapaṭisambhide ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi nirutthipaṭisambhide ñāṇena samannāgato nirutthipaṭisambhide ñāṇena samannāgato vata so bhagavā taṃ bhagavantaṃ nirutthipaṭisambhide ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ nirutthipaṭisambhide ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena nirutthipaṭisambhide ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi paṭibhānapaṭisambhide ñāṇena samannāgato paṭibhānapaṭisambhide ñāṇena samannāgato vata so bhagavā taṃ bhagavantaṃ paṭibhānapaṭisambhide ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ paṭibhānapaṭisambhide ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena paṭibhānapaṭisambhide ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi indriyaparopariyatti ñāṇena samannāgato indriyaparopariyatti ñāṇena samannāgato vata so bhagavā taṃ bhagavantaṃ indriyaparopariyatti ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ indriyaparopariyatti ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena indriyaparopariyatti ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi āsayānusaya ñāṇena samannāgato āsayānusaya ñāṇena samannāgato vata so bhagavā taṃ bhagavantaṃ āsayānusaya ñāṇena ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ āsayānusayañāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena āsayānusayañāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi. Yamakapāṭihāriye ñāṇena samannāgato, yamakapāṭihāriye ñāṇena samannāgato, vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ yamakapāṭihāriye ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ yamakapāṭihāriye ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena yamakapāṭihāriye ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi mahākaruṇāsamāpattiyā ñāṇena samannāgato, mahākaruṇāsamāpattiyā ñāṇena samannāgato, vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ mahākaruṇāsamāpattiyā ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ mahākaruṇāsamāpattiyā ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena mahākaruṇāsamāpattiyā ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi sabbaññutañāṇena samannāgato, sabbaññutañāṇena samannāgato, vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ sabbaññutañāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ sabbaññutañāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena sabbaññutañāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi anāvaraṇañāṇena samannāgato, anāvaraṇañāṇena samannāgato, vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ anāvaraṇañāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ anāvaraṇañāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena anāvaraṇañāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. Sādhu, sādhu, sādhu. Etena saccavajjena dukkhā bhayā rogā vūpasamentu te. Etena saccavajjena dukkhā bhayā rogā vūpasamentu te. Etena saccavajjena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sādhu, sādhu, sādhu. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Sabbe bhūtānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Sabbe sattānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu sambuddhasāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu sambuddhadesanaṃ, ciraṃ rakkhantu sambuddhasāvakaṃ, ciraṃ rakkhantu maṃ paranti. Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Imasmiṃ vihāre cārāme adhivattā ca devatā anumoditvā imaṃ puññaṃ rakkhantu jinasāsanaṃ. Kappasatasahassāni soḷasāpi asaṅkhiyā sambharaṃ bodhisambhāre āgato jātijātisu niyato buddhabhāvāya bhaddekappe idanti me. Bodhisatto ca metteyyo puññaṃ me anumodatu. Sabbe sattā ca majjhattā hitā ca ahitā ca me anumoditvā imaṃ puññaṃ bhuñjantu amataṃ padaṃ. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Atthāya imāya paṭipattiyā jātijarāmaraṇamhā parimuccissāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me bhante bhūripañña tathāgata. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me dhamma sandiṭṭhika akālika. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me saṅgha supaṭipanna anuttara. Sādhu, sādhu, sādhu. මාගේ ස්වාමී වූ සම්මා සම්බුදු අමා මෑණී ගෞතම බුදුරජාණන් වහන්සේටත්, උතුම් ධර්ම රත්නයටත්, මහා සංඝ රත්නයටත් මාගේ සිතින්, කයින්, වචනයෙන් දැනගෙන නොදැනගෙන යම් වරදක් සිදු වුණා නම්, අනේ මා හට අනුකම්පාවෙන් සමාව ලබා දෙන මැනසේක්වා. මමද ඉතාම යටහත් පහත්ව සමාව ගන්නවා. සාදු, සාදු, සාදු. මේ රැස් කරගත් අනන්ත අපරිමිත කුසල සම්භාරය සහම්පති බ්‍රහ්ම රාජයා ඇතුළු සියලු බ්‍රහ්ම රාජයින්ටත්, සක්දෙවිඳු සතරවරම් දෙවිවරු ඇතුළු සියලු දෙවි දේවතාවුන් වහන්සේලාටත්, භූමාට දෙවියන්ටත්, නා ලොව නා පිරිස් ජයසේන නා රජු, කාලිංග නා රජු ඇතුළු සියලු නාග රාජයින් ඇතුළු නා පිරිසටත්, භූමාට දෙවිවරුන්ටත්, ඉෂ්ට දේවතාවුන් වහන්සේලාටත් මේ උතුම් පින අනුමෝදන් වේවා, සැපවත් වේවා, සැනසීමක් උදා වේවා. ගුරුවර ආචාර්ය උපාධ්‍යයන් වහන්සේලාට මේ පින් අනුමෝදන් වේවා. දෙමව්පිය ගුරු ඇත්තන්ටත්, ඒ වගේම තමයි හතුරු මිතුරු කොයි කාටත් මේ පින් අනුමෝදන් වේවා. මිය ගිය ඇත්තන්ටත් ලෝකේ පිනක් ගන්න පුළුවන් හැම දෙනාටමත් මේ පින් අනුමෝදන් වේවා. ඒ හැම දෙනාමත් ඔබ අප අපි හැම දෙනාටම ගෞතම බුදු සසුන තුළ මගඵල නිවනින් සැනසීමට ඒකාන්තයෙන් පාරමිතා ධර්මයක්ම වේවා. සාදු, සාදු, සාදු. මේ රැස් කරගත් අනන්ත අපරිමිත කුසල සම්භාර ගුණ බලයෙන් ගුණමකු අසත්පුරුෂ බාලයන්ගේ ආශ්‍රයක්වත් ඇසුරක්වත් නොලැබේවා. සත්පුරුෂයාණන් වහන්සේලාගේ ඇසුර ඉඳගෙන උතුම් ශ්‍රී සද්ධර්මය ශ්‍රවණය කරමින් උතුම් මගඵල නිවනින් සැනසීමටම මේ උත්තරීතර කුසල කර්මය ඒකාන්තයෙන් මාහට පාරමිතා ධර්මයක්ම වේවා. සාදු, සාදු, සාදු.